Monga makosana tinalonjeza kuti tibwera ndi nkhani yokhuza na Patience Namalingo amene wapita ku Durban kuja ku kampo komwe kuli Malawi ku drive Malawi to amene ali ku kampo kumeneko posatira kuti akuthawa nkhanza zomwe nzika za dziko la South Africa zikuchitira nzika za maiko ena kuphatikizapo Amalawi amenewa. Paja Patience Namalingo anafotokoza dzulo pa tsamba lake la mchezo la Facebook kuti wafika kumeneko dzulo ndikuti anayamba kuthamangathamanga ambiri naonanso footage imene anajambula akuzungulira pa kampo pamenepo komanoto situation makosana sili bwino potengera ndi mmene wafotokozera Patience Namalingo ndipo kuwapanga initiative ndi gulu lake lothandizira kuti nzika zimenezi zipezeke mwayi wotino zichoke ku South Africa kuno zipita kumodzi ku Malawi. Of course anajambula kanema amene akufotokoza china chonse kuphatikizapo njira imeneyo ayika kuti Malawi achite limodzi kuthandizira kuti nzika zimenezi zipita kumodzi ku Malawi pamene iyenso mu initiative imeneyo wathandizira ndi ndalama yokwana 2 miliyoni Malawi kwacha. Tatentoneko zimene wayankhula Patience Namalingo kenako timalize ndi nkhaniyi. Moni Amalawi nonse pa dziko lonse lapansi kuchokera kuno ku South Africa ku Durban kumene ine ndafika madzulo wadzulo ndipo ulendo wanga unali ndi zolinga zitatu ndipo cholinga choyamba chomwe ndachikwaniritsa dzulo kunali kupita kukaona ndi maso anga osati pakanema osati kumva pa radio kapena kuwerenga news koma kuona mmene zinthu zilili pa ground komanso kulankhulana ndi ena mwa anthu ochepa amene ali kumalo. Ndipo nditafika ku camp sizimene ndimayembekeza m'maganizo mwanga kapena m'malingaliro anga. Anthu amene ali kumeneko ndankhani 5,000 plus. Ndipo tinayenda mu camp komanso tili kumeneko zimaoneka kuti anthu sanasiye kubwera akubwerabe. Anthu akulowa mmenemu atanyamula tizibinyira takatundu wawo yemwe adagwira ntchito movutika. Koma chomvetsa chisoni nchakuti akapezanso mwayi okwera basi ija mabasi ambiri alibe matrela ndipo makatundu akuphwasulidwa ena akutsala pompo zomvetsa chisoni. Pamalopa anthu akhala kopitirira masabata awiri ndipo palibe malo kuti anthu ankusamba. Ukamayenda mu kampumu ukumamva fungo looneka kuti anthu avutika ndithu ndipo azimayi ndi ana kumakhala masabata osasamba. Malo ogona palibenso malo ogona oti munthu nkunena kuti awa ndi malo ogona. Anthu akugona chokhala atakumbatira katundu wawo kukuzizira masiku nkumapita chiyembekezo nkumachepa. Ndayenda mmenemu ndipo ndinamva chisoni kwambiri zinali zokhudza mtima. Cholinga changacho chinali kuti chakwaniritsidwa kuti ndamvetsetsa kuti kodi situation ili bwanji pano pa ground. Komanso cholinga changa chachiwiri kunyumbako ku Blantyre ku hotel ya Amaryllis kumeneko kuli chipinda chaching'ono chimene tayikamo anthu 8 amene akugwira ntchito usiku ndi usana. Pano ndi kulankhula pano ali mmenemo chipindachi mchizungu timati war room ya ulendo uno. Ndipo iwo apanga system ya online imene link yake ili mu post yomweyi ndiyesa ilinso kuma comment section. Ndipo online system yathu yamba kugwira ntchito tsopano tayiyesa. Ndipo mmenemu ndi mmene Amalawi tonse amene tili pa dziko lonse lapansi tikadina link imene tingathe kupereka kanga chepe olo zambiri zimene tili nazo kuyambira kaende 100 kwacha kufika 1000 kufika kaende 1 million. Ine ndayambitsa tsopano mmenemu mu system mwathu ndaponyamo 2 million ngati mtsogoleri kuti amene adzibwera mbuyo adzichiranso mbali yawo. Ndipo ndikulimbikitseni kuti ine kubwera kwanga ndikupezeka kwanga kuno kukhale chikumbutso tsiku ndi tsiku limene ndikukhala kuno kunena kuti ndalama zimene sitiye nazo. Ndipo system yathu tayipanga bwino zedi kuti aliyense atha kulowamo ngati mwake kukaona kuti ndalama zili pati zikuyendera pati. Ndiponso mutha kuyika mayina anu kuti aliyense azitha kuona kuti a James Pidi akumchinji apereka 500 kwacha, apita akuchiradzulo apereka 5000 kwacha. Mana mafans ndikupemphani kuti ngati muli mana mafans ndithu yesetsani kupereka komwina 5000 kupita mmwamba. Pamene aliyense olo anthu oti sinu mana mafans perekani ina iliyonse. Ndipo tili target yathu imene tikufuna tipange 1 billion kuti tithandizire ntchito imene boma likugwira padakali pano chifukwa boma likugwira ntchito yayikulu kwambiri. Komanso anthu ena monga Wonjezani Kenani akugwiranso ntchito yapamwamba kwambiri. Ndipo ndalama zimenezi zikabwera pamodzi cholinga chathu nchakuti tizipereke kwa Mr. Wonjezani Kenani amene tikukhulupirira kuti akazigwiritsa bwino ntchito ndalama zimenezi. Koma ife tili kuno
kwaonetsanso abale athu amene ali kuno kuti tikamanena kuti tili limodzi sitikungonena kuti tili limodzi mu uzimu kapena mmaganizo, koma tili limodzidi pa ground. Ndiye ine ndili kuno ndi assistant wanga Apostle Joseph Chirambo amene amakhala ku Johannesburg, amene anadzipereka kuti ndiperekeza kuno kuti tidzagwire ntchito. Tithokozenso a gift of the givers amene akugwiranso ntchito yotamandika kwambiri ku makampu ena ndi ena kumene Amalawi ali. Koma khulupiriranichi, mverani kwa ine, anthu amenewa avutika osati mmene ena tikumaganizira ku nyumbako. Mwina ena afe tomati tikamva nkhani timatha kukaonera ka World Cup kampira, koma awa ndi anthu amene akungovutika tsiku ntsiku kumangodikirira. Ndiye ndikukupemphani chonde kuno sikuli bwino, chitamponi kanga chepe 100 kwacha siyochepa. Tikakhala mmene tili mwa Malawi tili ambiri pa dziko lapansi, aliyense akapereka kanga chepe, ndalama zimenezi zithandiza miyoyo, zithandiza kuchotsa chipsinjo chimene anthu amenewo akumana nacho. Mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu, amen. Chabwino taona komanso tamva zimene wayankhula Patience Namadengo akulimbikitsatu Amalawi onse pa dziko lonse lapansi kuti amene ali ndi kuthekera ngakhale 100 kwacha itha kuthandiza kuti ntchito imene ithe kutheka ndi cholinga choti abale ndi alongo amene wali stranded athe kumabwerera kumuzi ku Malawi kutengeranso ndi mmene situation ilili zinthu zili bwino. Paja lero ndi pa 29 June chaka chimene cha 2026 ndiye tikatsata bwino makosana amene paja anapereka ultimatum yoti by 30th mwino ndi mawali aliyense aonesese zona kuti wabwerera kwawo. So potengera ndi nkhanza zimene twakumana nazo zovutanso zoti Amalawi amenewa angathe kubwerera kupitatu ku malocation kumene makhala ambiri tikuona nkhani zake amene zikhalira paja magazi amenewa kaya ukhale ndi mapepala kaya ulibe komabe akupanga chipongwe ngati zija zimene amuchita hard work. Munthu uno anali ndi legal documents bwinobwino after kumpanga confront kufotokoza kuti ndine mapepala bwinobwino kukhalira ku dziko limene South Africa, ndemo jana peza kuti magazi amenewa akuyamba kumpanga chipongwe kummenya osati mwasewera mpaka na kuphulika diso la mbali imodzi. Pano pande kuti apulazi amene wasaliso bwino, so titha kuona zoti situation inde kuti sili bwino, zinthu sizikuyenda bwino, ndi mawali sitiuza zoti zikhala zikuyenda motani pano nkhani zake zosakhala bwino. Iyi makosana ndi initiative yabwino kwambiri, sizichitanso kudikira kuti amene angathandize ndi amene ndi ndalama zochuluka amene ali ndi kuthekera kwambiri, komano apereka mwayi ndithu kuti wina aliyense amene ali ndi kanga chepe tikachita limodzi titha kufika ndithu mulingo umene ofuna kupulumutsa abale ndi alongo amene kuti azipita kumuzi ku Malawi kutengeranso ndi mmene nkhani zake zilili. Enawo ndithu atenga magawo akuluakulu taona monga amene akuchitira mneneri Shepherd Bushiri agwira ntchito yotamandika kwambiri, komanso ena ndi ena akufuna kwabwino taona ndithu kuti sesa kuthandizira boma kuti ntchito imene ithe kutheka abale ndi alongo amene azibwerera kumuzi ku Malawi. So ndi puli ndithu kuti amene ndi kuthekera tiyeni tipange limodzi ndi cholinga choti abale ndi alongo amene akhale akubwerera kutheka to muli ndi maganizo pankhani imeneyi. Koma pamene tikufotokoza kunazo ndi Patience Namadengo wabwerano kuzafotokoza nkhani yokhudzana ndi mmene situation ili pa ground ku Durban ku drive amene nzika za dziko la Malawi zili stranded kufuna thandizo kuti azibwerera kumuzi ku Malawi. Kuti maganizo alipo tikufotokoza comment section kumati mapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu.